Diccionario Mecánica Podcastamantini 2022 número 20. Ángulo de peralte de vía, track angle, ángulo entre la horizontal y una línea trazada por la parte superior de los rieles de una vía. Se introducen ángulos de peralte en las curvas para compensar las cargas laterales sobre los rieles causadas por la fuerza centrífuga del tren. Ángulo de presión, pressure angle. Ángulo agudo medido en un plano axial entre el eje de un engrane helicoidal o de tornillo sin fin y una normal al perfil de los dientes en un punto sobre el cilindro de referencia. Ángulo de presión, normal, pressure angle normal. Ángulo agudo entre una línea radial que pasa por cualquier punto de la superficie de los dientes de un engrane helicoidal, recto o de tornillo sin fin y un plano tangente a la superficie del diente en ese punto. Ángulo agudo entre una normal a la superficie del diente en cualquier punto del cono primitivo de los engranes cónicos y el plano tangente a este en tal punto. Ángulo de presión, transversal, pressure angle transverse. Ángulo agudo entre la normal a un perfil de diente de un engrane helicoidal, recto o de tornillo sin fin, en un plano transversal en su punto de intersección con el círculo de referencia y la tangente al círculo de referencia en ese punto. Ángulo de presión transversal, transverse pressure angle. Ángulo agudo entre la normal a un perfil de diente en una sección transversal, donde interseca el círculo de referencia, y la tangente al círculo de referencia en ese punto. Ángulo de presión, transversal funcional, pressure angle working transverse. Ángulo de presión transversal medido según el círculo primitivo en lugar del círculo de referencia. Ángulo de punta, type angle, ángulo entre el eje de un engrane cónico y la generatriz del cono de puntas. Ángulo de raíz, root angle, ángulo entre el eje y la generatriz del cono de raíz del engrane cónico. Ángulo de torsión, angle of twist, ángulo en el que la sección de una flecha se tuerce debido a un par de torsión en relación con la otra sección. Ángulo de tracción mínimo, least angle of traction, ángulo de fricción. Ángulo de unión verdadero, true joint angle, ángulo agudo que existe en el plano entre las flechas de entrada y de salida de una junta universal. Ángulo de volteo, angle of upset, ángulo al que una grúa de contrapeso portátil se volcará debido al peso de su carga. Ángulo del cono posterior, back cone angle, ángulo entre el eje y el ángulo de paso. Ángulo muerto, dead angle, ángulo de movimiento del cigüeñal de un motor o máquina de vapor durante el cual el motor no arrancará al abrir la válvula de cierre porque los puertos estarán cerrados por la válvula de corredera. Ángulos de flancos, flank angles. Ángulos medidos en un plano axial entre los flancos individuales y la perpendicular al eje de la rosca de tornillo. Ángulos de las herramientas de corte, ángulos de corte, angles of cutting tools, cutting angles, ángulos que se forman entre las superficies del material que se está cortando y las caras de corte de la herramienta. El espesor de la rebaba varía de acuerdo con el ángulo de ataque de la herramienta. Anillo de aceite, anillo de control de aceite, oil ring, oil control ring, anillo de arrastre, anillo de asiento, seating ring, anillo con superficie esférica en la parte superior de un